Buenos días. Es hora de detener el apocalipsis. Así que levántate. ¿Qué estás esperando? ¡Arriba! ¿Oficial? Hay alguien aquí que no quiere levantarse. Voy a preparar un café. ¿Tú también quieres uno? Te doy 5 segundos para que despiertes. 5, 4, 3, 2, 1. Eso es. Muy bien. Que tengas un gran día.